masih bagus, berarti nggak ada masalah tadinya. Coba kita buka ininya, kita putar. Kemungkinan sampahnya ada di sini. Coba guys, kita lihat guys. Ya ternyata benar guys, sampahnya pada numpuk di sini, jadi pembuangannya mampet. Coba kita bersihkan dulu ya guys. Ya guys, sekarang udah bersih ya guys. Coba kita pasang. Pasangnya yang benar ya guys, jangan sampai bocor. Oke guys, coba talinya udah bagus. Coba kita tes ya guys. Guys, kita coba isi air ya guys. Pengen tahu sekarang lancar apa enggak. Lancar guys, udah lancar guys. Sekarang udah nggak mampet lagi guys.